Hello ripengrang, sakantiko rimchaksoa gitalgipa video-na. Indakemingna da·alni video-kode anga de a·palosa tariengjok, a·palosa da·alde noko ong·ja, a·palo tariatenga anga a·palo ong·katemingna. Indakemingna na·songna ia video-ko da·al anga tariatani miksonganide, na·songna ia da·ororo an·chingni a·songrango a·dokrango mikka bang·e bang·e oiabamo, iako pasik pasike da·al an·chingo maiba dako mingsarang ong·katbaengamo, unigimin da·alde anga na·songna iako aganatna am·enga. Na·song video-ko niangbo, indiba na·song ia video-ko niangengon gari gam·arang na·song knanaba donga, sorok sepa ong·anigimin, da·alde anga a·palosa tarienga video-ko, a·palangona ong·katjolbaenga, a·palangona roramjolbaenga. Indakemingna video-de ian ong·enga. Mija re·anggipa salo, Chinabat minggipao, ichi Rombagriman Bachibak area-o, Simsango bugarani nikahana, manderang skul bi·sa re·giparang, skul re·giparang, bugarani salo rame dongako nikana. Na·song ua video-ko niangna gita man·gen, na·songna anga ua video-ni clips-ko mesokatgen. Baditana kingking kakket ong·ako uko ma·sija, baditana kingking kakket ong·ja. Iade manderangni kattasamo, kakket ong·ama ong·jama, ukode an·ching ja·manchi ma·sigen. Mainaroba mikkarang bilongen wahanigimin, haida bisong re·baengnaba donga, dingtang dingtang chirango dongengnaba donga. Ian na·song da·o nikangaha video-komo. Ian aganenga chong·mottonko bi·sarangde salo rame dongana cha·ame donganakon. Dongko nikemingna chichi chimbuk dake chokoni katangaianakon. Nikemingna aganengamo. Indiba baditana kakket ong·a, an·chingde ukode ma·sija. Mikkarangde dakpile wajokmo, mikkarangde wabebejok, chirangba dal·bebejok. Haida iarangni a·selani bisong re·baengnaba donga, ba una skangba dongengnaba dongamo. Aro banobarangde a·arang biwakangjok, indakemingnan mitamde manderang sangknirang re·angani inplengjokmo. Iade mikkani giminde agana man·jamo, iade ong·telaigipasa, aro iade an·chingni skani ong·ja, darangni skani ong·ja, iade kale kosako dongbani skanisa iade. Ong·enaba donga, ong·jaenaba donga, iako agana man·jamo. Aro ia manderangni buga nika, bugarani nikangipa kakket ong·naba donga, ong·janaba donga, ikoba an·ching 100% ong·e ma·sija. Haida dongenaba dongamo, an·ching chirango dongja, bisong bang·a donggenmo. Aikode agana man·ja, indiba bisong an·chingna mikkang pa·jani giminsa an·ching nikjaenga. Dongenaba donga, ukode an·chingde ma·sija tik ong·edemo. Indiba an·ching chanchipe ma·sina man·enga, donggen ma·siengamo. Mainaba bisong an·chingni chirango dongjaba donggenmo. Rajaba donggen, raniba donggen, gimikan dongaigen chihajokona. Dake ong·aiamo. Da·alde iakosan uiata. Dakemin an·ching da·ode re·baenggipa video niangskana sakantiko mitela.